I believe say many of una don see the video wey Seun Kuti do regarding Very Dark Man arrest. Na Seun Kuti mouth me for know say na Tonto Dike na he arrest Very Dark Man, which I no agree with. The Tonto Dike see fire for Very Dark Man hand. Yes, and e dey pepper for body. Social media harassment and bully and cyber whatever, e dey pain for body. Pray make e no reach where you dey. You fit do like say, "Oh, I don't care." It's not easy for you to dey hear say somebody is talking about you, let alone say you go fit dey watch those video so that you can use it against them. For us wey dey social media, wey be say sometimes we wan do saga or we wan talk. For me, if who I dey follow do saga, na I dey watch. If I no dey do saga with you, Sabo Amela, I no know whether you dey exist. But not everybody, like for Nigeria now, e wan watch make e for take carry police. I totally don't agree with it. You understand me? But yes, Very Dark Man says some kind of things. But see where I dey go. You see Seun Kuti. Seun Kuti is Fela Anikulapo Kuti's son. When Fela died, na Seun Kuti come out during Fela burial, tell us the meaning of a papa name. He is Fela's son. Do you understand what I mean? He came out. How he take do a video? He dey beg because Seun Kuti know the bread and butter wey dey follow Nigeria police. Seun Kuti know what it means to control your words. No be by all these people wey dey say, "What are you saying?" Ogun gbera gbijue. You don't like this Very Dark Man. You want him to go down the drain so quick, and now go kill you on top of it. Seun Kuti talk am for a video say sometimes him dey call am, dey tell am say, "No, you for no talk am like this, talk am like this." Meaning, do you understand what I mean? So some things dey wey dey talk wey be say no suppose talk. For people wey no wan call am for phone or talk to am, advise am or tell am how to do a video, because me too dey do my video, nobody will call me, come tell me. You come on camera and you say it. "Oh, you are a snake. You are a bad person." Ogun ogbera gbijue. Because if friends dey talk to am, you heard Seun Kuti say, he dey call am, dey tell am. They try to shaping him mindset. I said this. Arrogant and ignorant. You cannot change my words. I am not an ignorant woman. Speaking pidgin English got nothing to do with intelligence. And your boy, do I not sound to you? You see me tripping in my words? You dey craze? You have to control what you say. We Fela pikin come out dey apologize. And that's what I'm going to do now. And apologize to the people. I beg, Tonto Dike, I no know say na you. Me, I dey rant, which they say, why una dey give glory to Tonto Dike and Bobrisky. I didn't even know it was you. I beg, wetin he talk, Lao, Gbeyowa, please. He said so many things. He's a stubborn man. I said this so many times. People now no dey pay attention if I boy Lawegbe. I was digging it with Maginyash because she was saying she will bring Very Dark Man down. Nobody can bring anybody down this social media. He go send woman come. Now woman go bring her down. Before, who dey bring man down? Na angel dey bring man down. No be woman. He go bring woman, woman go bring him down. He go see am, he will not end up well on this social media. I'm like, "Oh, go kill your papa. Oh, go gbera gbijue." How dare you dey threaten your fellow video creator? They say you bring them down. They go run from social media. I was like, "You too, where you dey talk, you need to put you in your place." That was how I stepped up. It wasn't because they were doing saga and insulting each other. Maginyash was threatening him. There's a difference between saga and threatening someone. Threatening to bring them down, threatening to run them down. Because if you say you are Maginyash, nobody can talk to you. And now where you are, where you reach for where they for dey talk, you get mouth to talk. Where monua? Ah, gbogbo gbogbo zanza inside potopoto where you dey, you fit don come out. Today I'm doing television. Tomorrow you see I'm doing video. She cannot even stick with her word, let alone say want to bring a man down. I was like, nah. It doesn't mean because I support Very Dark Man and I have no right to also tell and say, "Brother, you're not doing this right." And I have right to analyze it. I have to balance things. That's why I'm good at what I do, because of how I explain things to even person wey mumu go understand. Except you're just crazy. You're watching to comment. and not to comprehend, not understand. See, my darling, I can explain it to you, but I can't understand it for you. You get me? Social media bullying is a pain for body. I'm telling you, especially when that person cannot on camera. You see wetin Maggie Nyash do Bimbo sister. Bimbo sister is somebody. Come rain, come shine. E like the earth wan crash join sky. She will never on her camera. She rather crash with the air than to come on camera and come on social media and talk to you because of the caliber of woman wey she be. I tell you this. She will never let the air crash. Some people dey like that. Tonto Dike now will come and sit down and on video and be doing saga with Very Dark Man. No. She dey use the one wey she feel say she go fit, and it's the wrong one. Madam, go to court, please, and do things the right way. You are one of the senator. You cannot use the law to dey oppress somebody and want to shut them down. I know, no tell me say you don't know. I know how you feel. I get it. I get am 100%. I dey inside social media. Social media cyberbullying dey pepper for body. Nobody want to accept it. They don't want to say the truth. Every time somebody come out and actually naming your name, Tonto Dike, Tonto wey dey decay. You don't know it's painful? And then when these people talk to you after you don talk to them, you think, "Oh, how dare you talk to me?" Now you call Bobrisky name two times for your video. Bobrisky come, you start doing videos, almost five videos. Shey you say who you beat make dem no cry? You can't do that. You do small, you rest. Very simple. No be because say they challenge you, you feel say they be toto, then you want to go with them head on. Have you ever done that with any man? Is there any man that challenge you and you keep going back and forth with them? E no dey. But there are so many men that has challenged you. You only do one video for them. One. Why e be say when it come to women, you keep going, you wan do 10 video. See Bobrisky. You say Bobrisky no be woman. You no see our senior man. You do many video. If you wan die, una wey dey cry, una die for this video. Na only like person dey tell person say man dey smell. And I really don't care about you people's feeling. You only think about your selfish self. You dey find people wey wan dey do your dirty job for you so that you can be typing with your tiny finger. You don't know how painful it is. Ask yourself, how many male wey don talk to Very Dark Man for social media, wey Very Dark Man don do two video for? Just one. But the female keep going and using their name up and down. Why? Tonto, I beg. Sorry, ma. Mommy Lawa, we beg. Please. I know say I don't know you. I no reach there. You understand me, Lao? I just dey do video. I know say you know me, sha. You tell me one time say you like me. I beg. Mommy Lawa, we go maje. I know say we no come tell am make e stop when I talk, oh. Now I see dey talk so. So I get right to beg you. I talk. All of them, they say, "You are a bad person." Ogun ogbeli ayaviokwa. What are you, Freddie Mitete? Mama, I beg, we twale for you. You too much, I beg. Na beg, na we dey. Lao, imi amaje, la wo wo. Please. Yeah, gbe mawa, na our own, give us. We caution am, na so. I be Benin woman, na so we dey do. We happy when you dey fuck up. We still tell you say you dey fuck up. I no dey pity Tonto dey put prick for yansh. I salute you, mama, I beg. Twale.